Gaza kem, Gaza kem, só onora, same eddoilla Rohingya refugee kemfor dhoikka ódode. Bacá Soleman, Saudi Arabor raza, Amerikar raza, Donald Trump, Siriyar notun raza, Ahmad Al-Sara, itará tinizone ki biyasana gorer, yíanore zainto mone hoilé video uare no tani, skip no gorí, full gorí saiba. Notun kiyó saát óite gile subscribe gorí rakíba, uggúa like gorí diba, bála sai ekkán comment gorí diba. Irane aróbar larailla ready ói zargói. Kiyólla buli hoitó gile Israile attack gorit fare Iranor nuclear facility site or mazé. Ótolla buli Irane arókkan haz gorér ehón notun gorí, ziín nuclearor mal sabana asé, íinore safety zagar mazé lari félaibolla cesta gorér. Kiyólla buli hoitó gile Israile zodi attack goríle luksan bec óit fare en hoi aca gorí. Israilore warning diyé de hoilla hoitó gile Irane zodi añár nuclear site or mazé otóba añár decór bútore honó zagat zodi tui attack goródde óite gile immediately añára yó juab diyum, añára honó boi no táikkum, en hoi warning diyé. Amerikaye Iranore warning dedde hoilla hoitó gile tui pormanu nuclear bana bondó gor, tolla bála óibo, tolloi añára lenden goríyum, tolloi dusti goríyum. Tui zodi pormanu nuclear bana bondó goródde óite gile. Ehón Iranor pablike dhouare dedde demand gorédde hoilla hoitó gile Amerikar hotá loi añárar decór mazé pormanu nuclear bana bondó no goris, aró baráiyore, barái barái pormanu nuclear ókkol bana. Yíanoré onora practically fúni só. Donald Trump ottu fet korani dóijje, bafani dóijje, kiyólla buli hoitó gile Israile hono añáttu fusár no gorí, añár permission sára Iranor mazé, Iranor nuclear mazé hámla gorí dibo ni, hoziya to dhoóñr zaibo en loile, en bafiyóre Donald Trump ottu Irane dase IRGC fous zun asé Iranor larair fous, unore bodda bodda hátiyar ókkol, larair saman ókkol di féille, tuáñra ready ói zogói larailla, Israile zodi añáre hámla gore, tuáñra yó sáñte sáñte immediately juab di faro fén. Israile aijja aróbar Lebanonor mazé doromoro bombari gorí bout building ókkol, manúic ókkol mari féille. UN e ekkán sóbi loiyóre daháiye, Lebanonor mazé yó Gazar moton hoto zaga ókkol luksan gorí félaiyé, tuáñra só. वहीं इसराइल ने लेबनान पर खतरनाक बमबारी की। बमबारी के बाद के मंजर मैं आपको दिखाऊंगा। Tóile ehón Lebanone dhoraiyóre hoódde, aññí añár decór mazé zun Hamasor Gazar manúic ókkol eçé asé Lebanonor mazé, unore tuwai tuwai nelai di félaiyum, en hoi Amerikare juab diyé. Amerikaye Siriyar mazé ze pabondigín lagail, inore ehón tuli loi félaiye. Saudi Arobor raza loi, Siriyar raza loi, Amerikar raza loi, oñra dekíba ekku fuañti dehón. Gaza ziyán asé, yíanoré ehón hondilla bekar gorí félaiye dé. Onorá só, onoráttu sailé dil foran fáçiyoré háñdani aibó. Endilla goijjé dé goijjé, toóu ehón Israile hoódde, aññí yáttu aró dhabol gorí bombari sármottú gorí zaiyum. En hoói Gazar maincóre, Folostinor maincóre dóñk ókkol lagar, kiyólla bóli hoité gile zaga yían sári dagóiben. Amerikar Kongres lidar zun asé, úne ehón Israiloré hoódde, cúde bombari goillé noóibo, zeén Jafanor mazé niukuliyar maijjílam, Amerikattún engorí Gaza yíanor mazé niukuliyar mari dilé bála beci óibo. Eçe zeún fuain suain asé, úun uddúa hóraf zat, úun uddúa notáke fán. यहाँ तक कि ये भी कहा कि वहाँ के जो बच्चे हैं, वो भी बच्चे नहीं हैं, हैवान हैं। ये अमेरिका के कांग्रेसमैन की औकात है। देखिए। Well, I think it speaks to the importance of the only end of the conflict is complete and total surrender by those who support Muslim terror. In World War II, we did not negotiate a surrender with the Nazis. We did not negotiate a surrender with the Japanese. We nuked the Japanese twice in order to get unconditional surrender. That needs to be the same here. There is something deeply, deeply wrong with this culture. उधर Microsoft की औकात देखिए, Microsoft ने एक और